kupiah rakyat, takuik ka rakyat. Itu nan demokrasi. Sajak si Atang alah manjadi wakil rakyat, dan karajo duduak-duduak di Dewan Perwakilan Rakyat untuak daerah Singkek Duo, agak mahangang inyo mangecek pakaro rakyat kini. Labiah banyak inyo mangecek pakaro partai nan maangkeknyo daripado rakyat nan inyo wakilinyo. Namun, samantaro itu, nan lagak si Atang tetap manggang. Saroman dahulu, saroman dahulu juo. Kalau dulu inyo manggau ka dirinyo, kini inyo manggau ka urang rami. Kateh iduangnyo tu bilo basobok, basabok atau basalisiah jo urang banyak. Kapatang ko, Atang tapakiak laptop nan baru diagiah dari Kalipuak, nan nyo taruih jo kundang-kundang, bilo mudiak, ilang di ateh oto. Saminggu sabalun tu, HP nan tatingga di ateh oto, lah, Alah mangirap pulo. HP nan tingga di ateh oto, alah mangirap pulo. HP Atang nan biaso limo, kini lah tingga duo se lai. 2 minggu sabalun tu, dompet nan ilang. Sadonyo ilang den. Sadonyo itu ilang dari oto den. Lah marajalela bana urang manyang di kantua di kini jila, kato Atang. Kato Atang mamulai curhat jo kawan itu. Laptop, HP, jas nan baru baambiak di dobi, ilang di ateh oto. Nyo pacah kaco oto den tu, nyo pacah, gilo. Den namo samo sia den ko. Gatuah Atang. Baa kok sampai ilang? Sia pulo nan barani mamaliang pakakeh milik anggota dewan nan tarhormat kian ko, ha? Hadiah gila, isak-isak berang. Dek Sari lai dijago dek Satpol PP. Aman. Sajak mereka indak sato jadi keamanan, kantua den tu lai lah banyak se nan ilang. Bagai apo nan ado di nagari. Pamaliang sadonyo, hadiah Atang. Elok-elok se kawan, mangecek kawan. Elok-elok saketek mangecek kawan. Wah, den ko rakyat pulo mah. Waang nan mangecek, kok ungkau urang banyak. Bahaso anggota DPR adalah wakil rakyat. Kok wakil rakyat dimaliang, kato Jila manyerengeh. Kan itulah Jila. Mangko waden turuik bana waang kamari. Nan ka mancari solusi, baa caro supayo rakyat nan den wakili tu indak mamaliang waden, kato Atang. Kok kata mancari solusi tu, iyo indak dapek dek den doh, kawan. Tapi nan musti waang kana adolah, kalau waang iyo lai sabana mamparjuangkan nasib rakyat, tantu rakyat ka mambaleh waang. Tapi kalau hak rakyat waang maliang, tantu rakyat mamaliang milik waang, jawek Jila. Hak rakyat apo nan dimaliang? Datang. Soal apo nan waang maliang, tantu waang nan tahu. Apo nan waang maliang, kawan? Jawek Jila. Nan jaleh rakyat rumah rancak waang nan baru sudah tu mah, ka dimaliang rakyat pulo. Bini mudo nan waang suruakan di Pulau Talena tu bisa-bisa dimaliang rakyat pulo. Jan main-main jo rakyat, Kak. Matonyo banyak sagalo tampak inyo. Pandangarannyo mah sabaliak sadonyo. Sabaliak sadonyo tadanga inyo. Indak bisa bagai waang basurak-surak doh. Kato Jila manasihati kawannyo nan bangang itu. Eh, masalah apanya? Tepuk tangan dulu. Itu bagus lah. Bagus ya? Itu bagus. Yang penting tu